Feria quarta, infra hebdomadam secundam pasque Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ec lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem In illo tempore dixi Iesus Nicodemo Sic dilexit Deus mundum ut filium suum unigenitum darit ut omnis qui credit in eum non pereat sed ave ad vitam aeternam. Non enim misit Deus filium in mundum, ut judicet mundum, sed ut salvetur mundus per ipsum. Cui credit in eum non judicatur, cui autem non credit, iam judicatus est, cuia non credidit in nomine unigeniti filii Dei. Hoc est autem judicium. Lux venit in mundum, et dilexerunt homines magis tenebras, quam lucem, erant enim eorum mala opera. Omnis enim, qui mala agit, odit lucero, et non venit ad lucero, ut non arguantur opera eius, cui autem facit veritatem, venit ad lucero, ut manifestentur eius opera, quia in Deo sunt facta. Verbum Domini. Tanto amó Dios al mundo que entregó a su Hijo único, para que no perezca ninguno de los que creen en Él, sino que tengan vida eterna. Porque Dios no mandó su Hijo al mundo para juzgar al mundo, sino para que el mundo se salve por Él. El que cree en Él no será juzgado. El que no cree ya está juzgado, porque no ha creído en el nombre del Hijo único de Dios. El juicio consiste en esto, que la luz vino al mundo y los hombres prefirieron la tiniebla a la luz porque sus obras eran malas. Pues todo el que obra perversamente detesta la luz y no se acerca a la luz para no verse acusado por sus obras. En cambio el que realiza la verdad se acerca a la luz para que se vea que sus obras están hechas según Dios. Palabra del Señor. «Χούτος γάρ εγάπεσεν των Θεός τον κόσμον, χωστε τόν χουλιόν τόν μοναγενέ έδοκεν, χινά πάσχο πιστεύω να με απολέταει, αλέχε τσοένα γιόνιον». «Χού γάρ απέστελεν Θεός τόν χουλιόν τον κόσμον, χινά κρίνε τόν κόσμον, αλχινά σωθέχω κόσμος διά ουτού, χω πιστεύω χωδε με πιστεύουν έδε και κρίται, χωτι με πεπίστευκεν εις το όνομα του μονογενούς χουιού του Θεού. Χαούτε δε στην χεκρίσις, χωτι το φως ελόληθεν εις τον κόσμον, καί εγάπεσαν χωι άνθρωποι μάλλον το σκότος ει το φως, εν γαραυτόν πονηρά τα έργα, Πας γάρ χωφάουλα πράσον μισέι το φως, kai uk ergetai prostofos hiname elenthe ta erga utu ho de poion ten alethean ergetai prostofos hina fanerothe autu ta erga hoti en estin eirgasmena ho logos tou kyriou Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.